Halo guys, kenalin nama gue Nicholas, gue owner dari White Bear 4D56. Nah hari ini gue ada pemasangan di bagian kaki-kaki nih. Kaki-kaki gue ada penambahan dari spring buffernya Hurricane. Spring buffer ini kenapa gue pasang sih? Karena biar nggak limbung. Mobil gue walaupun udah pendek, tapi masih ada lah limbung-limbungnya sedikit gitu loh. Gue pengen yang agak-agak rigid gitu loh. Jadi gue pasang si Hurricane spring buffer ini di mobil gue. Hurricane spring buffer, mantap!